Subhanahu wa ta'ala. Maka jadi penting kita itu sholat terus iso roh artine itu penting. Pun akidah benci ya. Terus alhamdulillah niki direndamu kawula datang Lumajang. Lumajang itu datang pondokipun Yai Muslih semanipun. Yai Muslih itu kagungan pondok hebat menurut kula. Pondok satu niku pondok keunggulannya adalah tahfidzul Quran. Hafal Quran, menghafalkan Quran. Rata-rata tidak sampai setahun pun lancar. Tidak sampai setahun udah lancar. Betul aku Fatihah tok. 30 juz, betul juz 30 juz. Dan itu teruji. Mengapa? Karena ketika ujian hafalan ini itu dihadirkan para qari, para hufaz dari luar dan diuji yang sing hafalan itu baru dikatakan lulus kalau sudah bisa lancar hafal 30 juz dalam satu majelis. Berarti ya kan besok sampai ke sore. Mboten sampai setahun. Rahasianya apa? Ditarjemah. Dados sakderenge hafalan niku dipun paringi keterampilan para santri sinten menika terjemah Al-Qur'an. Diberi keterampilan menerjemahkan Al-Qur'an. Sehingga ketika menghafal Al-Qur'an, lare-lare teng mriku niku wis ngerti artine. Wis paham maksudnya. Bukan membaca terjemah mboten, pancen punya keterampilan menerjemah. Kalau punya keterampilan menerjemah niku kadang diparingi ayat sing dereng nate dipun waos, diduduhne niku insyaallah iso menerjemah. Jadi memang punya keterampilan menerjemah. Nah, ketika sudah mampu untuk menerjemah, kan berarti harus paham. Mudah sekali untuk menghafal karena sudah paham. Ini tidak sampai setahun. Nah, di antara program tertentu ada program terjemah bacaan sholat. Nah, program terjemah bacaan sholat. Mungkin lah. Itu akidah berikutnya. Wan inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Berarti sholat akan memberikan efek ke depan, mencegah kita dari perbuatan keji dan munkar. Berarti diambil kesimpulan kalau kita ingin menyelamatkan diri kita dari dosa-dosa dan kemaksiatan, perbaiki sholatnya. Berikutnya dipun riwayataken hadis saking Abu Hurairah. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Rasulullah niku dawuh, "Ara'aitum apa to ningali sira kabeh lau anna nahran setuhune." Napa nahr niku kali, lek enek kali. Bibabi ahadikum, kali niku nang ngarepe omahe awake dhewe. Terus awake dhewe di omah ngarepe enten kaline. Yang masih lumin hukul la yaumin. Bendina awake dhewe adus ungkum nang kali. Khamsa marratin ping 5. Adus nang kali niku ping 5. Terus kali ning ngarep omah. Nah, tapi aja dibayang iku lah adus kapok ora. Hal ya baqa min darani syai. Tiang niku lek adus nang kali niku ping 5 sedina sewengi, kira-kira cek reget ora awake. Hal ya baqa min darani syai. Niku wong iki cek enek regete ora nang awake. Lek adus ping 5. Lah jenengan adus ping 2. Nggih ya. Ping kita biasanya lek ping kalih nggih kadang kemisah gitu. Kula niku tahu adus pisang sedina sepisan rutin. Kita uji pisang regane temuti pas kula kuliah nang Wonosobo. Wonosobo itu kan luwet teng lereng Gunung Dieng. Masya Allah, ngumpuli batu. Mas, niku adus sepisang. Adusnya awan ngoten cek adem. Oh, adem. Lah niki
para sahabat berpikir, pendapatmu para sahabat, lek awakmu dhewe mah ning ngarepku enek kali sampai adus sedina ping 5 cek keget ora awakmu. Keget resik. Wong ping 2 resik. Kalau para sahabat ditanglet ngoten niku dening Kanjeng Nabi jawab, la yabqa min karami syai'. Boten Kanjeng Nabi. Pun nek adus ping 5 pun boten enten regete blas. Pun boten enten regete blas. Kala Kanjeng Nabi kemudian menyimpulkan, fadzalika mithlus shalawatil khams. Yang seperti itu adalah perumpamaan wong sing salat napa? Ping 5 salat fardu ping 5. Yamhullahu bihinnal khotoya. Gusti Allah akan menghapus dengan salat 5 waktu itu al khotoya, dosa-dosa manungsa. Berarti kalau mau efek ke depan deh, di sholat itu akan memberikan efek ke depan sebelum amal itu dilakukan, mencegah. Kalau ini efek penyembuhan. Karena apa? Akan berpengaruh kepada perbuatan yang sudah dilakukan. Lek yang dilakukan itu berupa dosa, nah, yang dilakukan berupa dosa dengan sholat, maka dosa itu dihapuskan oleh Allah. Berarti efek sholat itu tidak hanya ke depan, tapi ke depan dan ke belakang. Ke depan mencegah dari perbuatan keji munkar maksiat, yang ke belakang ini adalah dan menghapuskan dosa-dosa kita. Jadi semangat. Kira dosa yang diulang, mencegah kemungkaran, mencegah perbuatan maksiat. Ini eksperimen. Kula teng pondok kalian kiai mengeksperimenkan anak-anak sing teng pondok itu melakukan pelanggaran berat. Pelanggaran berat itu lek teng pondok siji niku pacaran wis biasa. Nomor loro ngombe teh kopi. Ngombe apa jenenge? Ciu. Miras. Ngombe miras, banyu londo. Ngombe miras itu termasuk pelanggaran berat. Sangat berat. Ngisore colong jemput. Niki kita membuat eksperimen. Kok kebetulan ada kasus seperti ini? Niku kita tanya. 1. Awakmu tas mangan barang haram apa enggak? Yang kedua, tas ninggalnya sholat apa orang? Ternyata kesimpulan kita dari penelusuran eksperimen rata-rata anak yang melakukan pelanggaran berat seperti itu satu penyebabnya gini, mergo panganan sing boten halal, nomor loro ninggalnya sholat. Karena sholat tanha anil fahsya wal munkar. Ini pohon, terutama anak putra dibiasakan untuk sholat sejak kecil. Lek pun kadung boten terbiasa sholat, masya Allah, ngoprak bocah sholat lewat dadak tukaran. Kami lagi biasakan sejak kecil untuk anak itu derek sholat panjenengan. Derek sholat panjenengan. Nah iso paling boten TK utawa SD itu sudah biasa sholat. Berarti mulai sadari, mulai anak itu paham diajak sholat. Karena kita sebisa mungkin meningkat 2 kali, 3 kali. Lepun kadung balik gek derek terbiasa sholat, masya Allah. Kula niku bar maghrib kan apa bareng cacah ngaji Quran. Niku lek anger malam sore kados liwat. Niku kula absen. Selama seminggu cah dieling-eling awakmu ninggali salat berpiro. Kula catet. Zuhur piro, asar piro, maghrib piro, isya piro, subuh piro.
separuh sing salate dereng tertib. Niku kadang sing salate tertib niku nggih kadang-kadang enten sing bolong siji loro. Nah, sing jantung tertib tenan dari 20-an anak niku mboten enten 10. Sing tertib tenan niku kira-kira wong tuane ya kok ocek. Ginten. Lek mboten ngoten halah masyaallah. Niku kula tulis bar ngoten lek duwe namane wae. Duwe utang salat kula kan pondok. Berarti lek ki balik masih di SMP kelas biasa kita balik kelas. Dia duwe utang. Kita berarti nanggung dosa gede. Nanggung dosa gede. Kami lah ini kita menaikkan bulan putra biasa sholat terus umur 7 tahun itu wis terbiasa betul mulai dibiasakan pun terbiasa insya Allah sejak kecil pun tertib sholatnya kemudian ngantos tua juga akan meninggalkan sholat diumpamakan dengan Kanjeng Nabi kados tiyang sing adus pinten ben 5 insya Allah mesti nggih. Berikutnya Ani bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ini ada cerita rada lucu. Terus pun dikira sahabat itu kabeh menit dalam arti gak tahu nglakoni dosa. Sahabat sing nglakoni dosa itu ya. Tapi umumnya lek sahabat nglakoni dosa itu ndang apa? Dan sadar terus dan taubat. Niki ngeten iki. Sing riwayatnya hadis niki Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Anna rajulan setuhune wong lanang enten tiyang asoba mini muraatin kublatan. Tas ngambung wong wedok. Ngambung cewek. Besar ngambung sadar waduh dosa iki. Dosa. Kadung ngambung cewek terus piye iki? Pendet malih. Apa? Mati pendet malih. Carane pendet diserang. Wah, iki sekali gelip. Malah kelingan anakku. Anakku masih cilik. Pipine itu dibagi. Sing kanan iki luwih cacah iku. Sing kanan sing kiri iki dadar kula. Lek kleru. Iki nesu bocah. Nesu. Niki lho gadane abi. Kula kadang main sengaja sing tak sun sing pipi kanan. Terus kan bocahnya malah protes toh. Ya sekene tak jepuke neh. Tak sun sing kanan. Kan malah pindho. Atus minggu lalu. Ini ki sak sampunipun kleru melakukan maksiat ngambung cewek. Fa'atan Nabi terus sadar merasa dosa terus datang kepada Rasulullah konsultasi pripun carane ngambung kadung napa ngambung cewek iki. Fa'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'akhbaruhu maka Kanjeng Nabi menjawab pertanyaan itu. Fa'anzalallahu ta'ala mboten gemen-gemen. Niki jawabannya mboten namung saking pribadine Kanjeng Nabi mboten. Sampai diturunkanlah wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai reaksi jawaban atas pertanyaan tiyang sing pengin tobat niku. Fa'anzalallahu maka Gusti Allah menurunkan ayat napa ayate wa aqimis sholata tarafayn nahari wa zulafan minal lail innal hasanati yudhibnas sayyi'at wa aqimis sholat dirikanlah sholat tarafayn nahari wa zulafan minal lail. Taraf niku ujung, dua ujung nahar. Nahar itu dari awan, isu sore. Wa zulafan minal lail bengi
berarti kon sregep nglakoni sholat. Sholatlah untuk apa? Ini kalau sebagai solusi dari dosa yang sudah dilakukan. Innal hasanati sepuhune perbuatan-perbuatan baik iku yudhibna bisa menghilangkan as-sayyiati perbuatan-perbuatan yang tidak. Sholat termasuk saya ini. Ketika sholat itu termasuk baik, insya Allah sholat itu akan bisa menghilangkan dosa-dosa yang telah dilakukan. Terus diiling-iling. Anak uang sahabat ngambung cewek ini diturunkanlah ayat ini ada pada surat Hud ayat 114. Surat Hud ayat 14. Faqala terus tiang sing ngambung cewek niku wau terus dawuh nyuwun pirsa malih dhateng Kanjeng Nabi. Alihada apakah ini hanya khusus kagem kula Kanjeng Nabi sing ngeten iki? Sing lintu-lintune mboten penake. Ekor sampean tok. Alihada apakah ini khusus untukku wahai Kanjeng Nabi? Qala Kanjeng Nabi dawuh li jami'i ummati kullihim. Ora, itu untuk seluruh umatku semuanya. Jadi sholat menghilangkan dosa sebagai salah satu cara untuk bertaubat, menyesali dosa yang kita lakukan kepada Allah. Itu bukan buat tenang diri wau, tapi kita termasuk di awake dhewe. Berarti lepas kelakon dosa terus sadar. Salah satu cara bertaubat adalah kita melaksanakan sholat. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Sampai diturunkan ayat Al-Quran kados mekaten. Terus efek sholat mencegah kemungkaran, kemudian apa? Menghapus dosa. Nggih, menghapus dosa. Niki dereng kalau kemudian kita melaksanakan sholat itu berjamaah. Apa? Berjamaah. Boleh. Niku akan ada poin tambahan ketika kita sholat berjamaah. Mengapa? Karena ketika kita sholat berjamaah, niku berarti awal dhewe melakukan sesuatu yang nilainya di hadapan Allah berlipat ganda. Awal dhewe sholat subuh jamaah, padha karo sholat subuh boten jamaah ping 7 niku. Dalam ping 5 itu sholat jamaah terus. Satu 5 ping 7 kita ini dengan melakukan sholat jamaah itu kan akhirnya karena amal kita dilipat gandakan oleh Allah. Niku akhirnya nopo? Kita berharap benjing amale dhewe niku lek ditimbang kali Gusti Allah sing apik luwih apet timbangane sing elek. Lek mboten ngoten kira-kira wae dhewe niki lek Gusti Allah lek ngitung meter siji ngoten awake dhewe kira-kira rene sing mlebu swarga. Mboten enten sing mlebu swarga. Tapi dari Gusti Allah itu sayang kadung mateng kula panjenengan sami. Nyambut gawe padha mek korban budal dikit-dikit nang masjid. Kadang mboten mampu numpak itu mundur tok wis teko masjid. Niku lho pun dilipat gandakan 27 kali. Kadang wong-wong ini ndak sembuh, ndak sungguh. Coba jenengan. Sing tani wonten nggih iki? Kathah nggih. Mon jenengan panen gabah sak kental pinten? Sak iki pinten? Bon 400 ngoten nggih. Sak kental 400. Bakule teko tenggene jenengan. Sak kental pinten? 400.
Omahe bakule Ludoyo. Ngendi? Ludoyo. Terus telepon. Iki diterne apa tak jipuk? Lek tak jipuk regane 400 iki sak bentar. Lek sampean terne teko nggonku tak tuku 500. Kita kan jenengan terne apa mboten? Terne. Kacek pinten? Kacek 100 mereka seprapate lho niku regane. Kacek 100 dik. Kacek 100 dik budal nang Ludoyo ngeterne kapan? Budal. Lah iki salat. Masjidnya yang cedek, musolanya yang nyamping, motor yang enak karena nyetir, lipat 27 kali terus jatuh. Ayo, oh sana duit, bener duduk, duit sangel nih. Cara wong salat itu ganjarane duit. Mantap ngoten iki. Kira-kira wong iki semangat. Orang kaya pun terus. Dan kecenderungan kita mikirin ngoten niku. Niku sudah dibaca di Kanjeng Nabi. Belum terus. Lek wong-wong seneng duit niku Kanjeng Nabi pun pirsa. Pun pirsa. Kok iso ngoten? Mergane terhatis ngoten. Kanjeng Nabi dawuh, salat jamaah sing paling abot salat subuh. Salat subuh. Ojo kok jamaah. Tangi angel. Tangi mawon. Apa meneh jamaah. Nah, niki disebutaken kula waca. Kula golekane. Salat subuh. Mboten enten juga. Wan, enten. Intine ngeten. Dados andaikan tiyang niku sumerep. Nah, sumerep ganjarane salat subuh berjamaah. La atau maka betul-betul mereka akan berangkat jamaah salat subuh. Walau habwan, walaupun wong iku isone mekur berangkat. Boten mampan. Isone namung berangkat. Berarti wong ini kira-kira ya rada keple ngoten. Jadi rada stroke ngoten pulang. Rada mlakune iki wis rada deyer-deyer. Tapi kita yang ngomong lagi jangan enten piantun daleme ya 100 meter lah ke masjid terus ada pengumuman para jamaah ini pas kebetulan wong mboten teng masjid tapi itu kabar begini kocok ngenji sing jamaah teng masjid dikantor hadiah masing-masing buat paringnya tapi ini masing-masing wong buat paring yang salah itu kira-kira sing ngoten semper-semper. Budal lah. Budal. Ini kok Kanjeng Nabi matur. Andai kan kita bisa melihat pahalanya apa? Salat subuh berjamaah niku lho. Ujug duit niku lho. La atau walau habwan. La atau walau habwan. Muannas. Maka yakti orang itu akan datang untuk sholat subuh berjamaah walaupun isone mekor berangkat. Ini sehat apa orang? Sehat ya? Mumpung sehat, mumpung kuat. Terus itu satu, menghalangi dari maksiat. Yang kedua, menghapus dosa. Yang ketiga, pahalanya ditikel-tikel ekor Gusti Allah karena kita melakukan sholat jamaah. Boleh apa bisa? Nah, mencegah kemungkaran, mencegah maksiat, dosa itu pura pahalanya ditikel. Ini kalian berbusuhan betul insyaallah.
Nggih, amin, amin, amin. Mungkin kalau panjenengan sami termasuk harus sholawat. Ahli nglakoni sholat sing khusyuk, sing sholatnya apik, sholatnya betul-betul berfungsi sehingga sholat kita bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Derek niku lek ditambah sholat sunnah. Masya Allah. Sholat sunnah. Sinten sing sholat 12 rakaat. Sinten sholat sunat 12 rakaat. Rutin setiap hari ibu sholatin nopo. Walaupun wonten ulama sing iki mengkaitkan dengan sholat qobliyah dan ba'diyah. Tapi hadisnya sebenarnya mutlak. Boten matur ini sholat qobliyah dan ba'diyah 12 rakaat. Rutin dilakukan setiap hari. Maka membedawai Kanjeng Nabi, banallahu lahu baitan fil jannah. Kalih Gusti Allah dipun siapaken teng swarga dibangune omah. Teng swarga dibangune omah. Pinten 16 rakaat. 12 rakaat dibangunkan oleh Allah rumah di dalam surga. Kira-kira awake dhewe sing omah nang swarga so. Niku omahe awake tingene awake dhewe apa disewani. Halo. Enggak omah akeh sewa. Masyaallah. Kek sing gelem dewe sapa? Ya tinggi dhewe. Ya Allah, lek pedhi sediakan kali Gusti Allah nang swarga. Omah iki. Ya berarti omah niku ngenteni awake dhewe. Maksude napa? Berarti awake dhewe insyaallah ahli jannah. Salat 12 rakaat paling penting. Monggo dihitung mawon salat apa saja monggo. 12 rakaat salat sunnah. Subuh, qobliyah subuh, ba'diyah subuh betul-betul. Betul-betul qobliyah zuhur, ba'diyah zuhur, utawa salat duha, nggih, Pak, monggo dihitung aja kurang dari 12 rakaat. Kok monggo rutin dirutinkan 12 rakaat. Mungkin itu dibangun omah kali Gusti Allah dan swarga. Amin. Amin. Terus sholat itu ternyata luar biasa. Efeknya kepada kita baik di dunia maupun di akhirat. Pramila banyak orang yang berpesan ketika menasihati anaknya, menasihati putranya untuk sholat dengan baik. Le ojo ninggalin sholat babar besar. Jangan sampai meninggalkan sholat. Mbah Yai sing sangat mulia niku nate Abah Masmud Gus Mud niku pas ngaos wonten Tlaga niku matur pesene Mbah Yai Sangat Gondang Mbah Yai Sodik dumateng beliau ketika aku di dalam pondok. Salah satunya ojo tinggali jamaah. Ojo tinggali jamaah. Makanya apa? Tiap itu lebih jamaah, insyaallah salatnya aku. Gitu. Walaupun secara pribadi mungkin salatnya nggak patek sempurna, tapi kan jamaah disempurnakan bersama-sama dengan yang Rasulullah salatnya wong siji, wong loro luwih apik timbang salatnya wong siji. Wong loro luwih apik timbang wong telu luwih apik timbang wong loro. Semakin banyak orang yang salat berjamaah, maka salatnya akan semakin baik. Semakin baik. Berarti dipeseni ojo sampai ninggalin apa? Salat jamaah. Baik. Terus ini adalah penting sekali para bapak, para hadirin. Monggo diupeni sholat saestu ya, termasuk alhamdulillah lek wonten krentek usaha untuk meningkatkan kualitas sholat kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin luar biasa. Mungkin ini adalah bagian dari skenario Allah untuk menjadikan kita orang-orang yang bisa masuk surga bighairi hisab. Amin. Niku di antara ingkang saged kawula aturaken
Oke, enten malih setunggal mawon. Sing luar biasa dari sholat. Sholat qobliyah subuh. Sholat qobliyah subuh. Rak'atan qabla al-fajr. Qabla subhi. Niku nopo? Fadilahnya apa? 2 rakaat. Dene kanjeng Nabi mengatakan khairun minad dunya wa ma fiha. Khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih bagus daripada dunia setisinya. Karo sing duwe perusahaan gede, apik sing yo salat qobliyah subuh rakaat. Dan itu jelas sing iso ngoten niku sing yakin ngoten iki ya mek sing iman karo Gusti Allah. Kowe ndak iman ora ketara duwite ngoten niku. Ketara duwite. Ya pancen memang sengaja mboten dipeksa di napa ditampakkan oleh Allah niku sengaja. Ben kelihatan di wong sing iman sing mboten sing tenanan endi sing jenengan kira-kira purun pokok ganjaran itu ditampakkan itu purun. Tapi enten konsekuensinya lho, dosanya ditone lho. Ayo. Lah nggih kok. Lek pahala nyuwun dikonkretkan, dosanya ya ditutup ngono. Siap kira-kira. Nah, lek karepe kita iki kan yo pahalanya ditambahkan, dosanya ora usah. Gara dosa niku diketarakake anggere dosa sitok stempel. Alah boten-boten wong sing hormat dengan awake dhewe. Kuwi meken alah. Alah. Ya Allah. Atas dosa apa namanya pahala yang tidak ditampakkan itu jadi yang melindungi awake dhewe. Ben dosane ora diketokne. Ora diketokne awake dhewe kita gak siap iki. Kita tidak siap. Monggo barangkali kita akan berangkat. Nggih, monggo. Bapak iya kalah. Alami mayoritas yang ada iya karena itu